Hızlı kurulum. Robot süpürgenizin kutusunu açtığınızda ilk olarak ürün kullanım kılavuzunu bulun ve paket içinde eksik ya da hasarlı bir parça olup olmadığını kontrol edin. Lütfen Mi Home uygulamasını Apple Store'dan indirin ya da kullanım kılavuzunda bulunan QR kodunu tanıtın. Dilerseniz QR kodunu buradan da taratabilirsiniz. Şimdi cihazınızın şarj aparatını prize takabilirsiniz. Akıllı robot süpürgeniz şarjı azaldığında otomatik olarak şarj ünitesine geri dönecektir. Bunun için şarj ünitesinin yanlarında yarım metre ve önünde 1,5 metre boşluk bırakarak herhangi bir engel olmadığından emin olun.